Cześć, z tej strony Karol Bocian. Jak babujo zrobić szybko taki efekt wpisywania jakichś tekstów? Już Ci pokazuję. Bierzemy sobie wtyczkę, która nazywa się Typewriter. Wrzucamy ją sobie gdzieś w to miejsce, gdzie chcemy, żeby ten tekst był, więc ona sobie tutaj jest pomiędzy tymi tekstami, tymi czarnymi tekstami. Tu sobie ją wrzuciliśmy, a następnie ustawiamy sobie, jak długo ten tekst ma być wpisywany, jak długo ma się wyświetlać po wpisaniu itd. Oraz wpisujemy wartości, które chcemy, żeby były wpisywane. Konsultacje, kursy online i zobaczcie, coś takiego pisze właśnie ta wtyczka na ekranie. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam Cię do subskrybowania po więcej. A jeżeli chcesz zobaczyć szczegółowo, jak coś takiego zrobiłem, to w opisie znajdziesz link. Hej!